Subhash Vishugo 98 YouTube channel itu Z mobile repairing. The blog bro kadi ka phone kadi ka Redmi Note 7 kani. The blog bro kadi ka phone yang tas ngi pen live fi number ba ko pen EP long ka kam junga kam no ka long ma. The blog bro kadi ka phone kadi ka Note 87 kani. Note 87 the blog bro kadi ka phone yang pen EP kadi ka phone pe minta da on ni ka phone nam ka on. Tang ba minta di phone ko on betul ka on kadi phone tas teng ti aduk tak ma takon subun ni te ngimpet lang tas pang dan makanang ya ikan indian menta pang limta menta me tu kalame tu ka phone menta kalame phone tang ma tang mentah ni pang ikan salib nak phone pan mentah yang pang kan me te mentakan tu ngai kelalip nok ni te pelok bro akan di video te mentah subuh pimo dengan charge charger mentah dengan charge charger deh mentah kalau charge ke phone dah te ni ta kalau sekhmat tu pe iya ka phone ko on iya te hakani condition pelok bro hani ka port te ngan cuba IP kumno ngan sai kani mta te long bayi ni video te pelok bro te antan peni mentang raweng charger sepang arpang tu news nila ampun kami ka phone ini nila ampun kami ni por te sepang pak kesalip hijalang te ngan iso ni sepang IP oh te ini ya harus sepang tok semua kita yes notice dan nak sepang ni ya inilah ampun kami ni tang ni por te tambah din kan ni ketupor kan ni milin kan sa lip kita tambah apa sepang matakan palip lah tu kalau lebih ya pelok te ni minta kala lip ke phone te nomor sudah minta te sedang dah charge bang saja sedang dah on kasa asai ke phone te pelok bro akan ni video to te akan ni video part minta dengan cah kan sedang senai kan ni minta mah kono bangan senai kan ni buat sampai EP live live te ni kau nya te kelut sekali atau apa itu kelut pan dengan I hit saya ni kan saya sekali ke back panel susah lगा दो ना susah मेरे पास नंबर कुछ नहीं इसका क्या बात करते हो बोला था लगा दूंगा उस दिन नहीं होगा अभी खत्म हो गया ना उसका इसलिए तो बाद में आइए अब कहाँ बात वीडियो बना perlu bro ngan saya kan back panel mentang naik hit sejai ngan sa wing ini bangan sa condition kan ngan sa la mah ada baik hit ini dan si bajai nomor kapal lu berkhot si bajai kan ni mendapat lu berkhot te lalong isi no
thả nè ai không nhìn đất yang maka dithak lo ini sih nomor soai hit percor kat biang Saya baca ini nomor ada isi kalau 8 ribuan plat lah isi dah. Không bà lo cả mát kinh lần thao tại nào lần thao bị cả phun rụt nào ada phun yang mana ram setiap ah ram setiap ah ada phun yang mana phun yang mana oh fingerprint ngamuk dan fingerprint kena alek bah tempat fingerprint sebentar depan sibuk kain ni tuh dan ikonnya dah ini langsung scuba berkan kadang mudan fingerprint kadang-kadang hablau hajai tambah fingerprint sebelah tukun ni disconnect dulu baru kayak gini ini tentang sini tri rice lagi tentang sim tri dah wira jangan ni pangan tak Dimitri tangan cat Dimitri temai along parim jangan ni kan tambah biang pat Dimitri tambah tontas minta tang Dimitri minta salong bil phone dengan menaru dengan persamaan sandatak ke phone kan mana nomor Dimitri sutrai cek sandat multimeter isi multimeter dan multimeter set dia po atau voltage tenta dengan cek bateri ni barim jangan tengok dalam dan su udan hi demang tu udan arpan uduna kafun kan demuan rakan ita dengan busai bateri ndet ini stay berhad bu saya bateri dan tok ni
sini tok teng kanap spang net kanang bus ni bitri dengan absan net tok te bro ani te reviews mana kemai sabha like subscribe lang sangat kulisibun ba fi comment ye kulisibun kulis jargo ipi yang hai what are you doing oh di ler thank you kulisibun okay. Mami, dur. Ni lah biang katrai katu kita kumno dan bitri kan cek sundat sundat po on ra fun kat deta na bispang ada dadap tang ni bitri ada bus ni bitri tang sa calui ni ka phone bagan peni calui ni ka phone namara ini spang amah madap sa nomor duna point pelan nomor lam dan point dah kan biang bitri ka phone kan on dah on spin sign tang ma kan on dapat phone lele ru na spang macam tu si minit a minit na tentang 9 minit ngan pet namta kno tri olong no ada ding nam dan ding show ni namta sok hendak ungkam kami tuan ran ni sok hendak tuduk nama bitri nama belum kami ban yu mendap nama mendap ke nomong ra peluk bro subscribe sampai biar benar kod ke video please kapat mah tolong abal apa benar kod telah dah fikwa macam safun han nomor tu nomor po phone kadang pelan tu sampai number phone tu saya tak WhatsApp sapa detail ke phone jopi ngan sepelak lut ada fikwa phone you ka misna la lut tu sampai ni ta long try kat tu try dan hindia try tu nomor entah penjam phone I sign sama lu bitri dan dunahi tak sendet tok mangan bus sendet tok
phone na. Mun alam phone na nan. Ha? Kata phone mun alam alam. Kan komponen kurang. Lah. Ya dah nih. Ada kompon barem angga sempat. Kalau kena baca pay kan kan. Ba. Itu wila bang cerita berkat itu. Yang masih tengok, masih mak buat enak. Itu terai long terai picture nolong along nam nong aslam bah tong malam nakin to ada ni kendet dah so sebentar sebenarnya telefon kan kami ka mek tamek tambah kami sekemat du nomor telefon mana terjun ini itu hi dah nang duna hip tadi tu naik start rumang naik sok kendak dia try no nyap sih sepangat pang perlang sorry nyap sih sepangat pang sebobek so 6 minit 1 minit 2 minit 1 minit kayaknya bila ada pernah telepon ha ada pernah telepon telepon mana ada oke telepon ada telepon bro ada fikuas na phone sa text hawa pa WhatsApp ka phone ngan sa batayo detail ka phone japi mangan le bihi bat ka phone ka phone bamna ara ngilalot kam nga sulang ka bampor tangkapor kawi ka bampor pun live di sulang baka slam ka di menta distang ni bitri ba ilong lu pala bitri then up sa pangarpang dalong kabala ya am dalong kabala mile na ya sebelum tay ya kam successful dan successful bet nilai kasulong na kami sini sa Megalaya baka doon nakatiar dari babiang tiar sa sa Megalaya am dalong ngalawan pili dong kam tip long dam nim tip ru nila balik na po ka unlock tool oh no, sorry na po diagram unlock tool fill up lang password ni ang SPP ang SPP ka nang bus bitri ang PEP ka unlock tool kalau kumno ka unlock tool ang SPP and then unlock tool kalau SPP ka unlock tool kalau kani oh sorry kani ka unlock tool ng PEP kani ka unlock tool fill up lang password akan niru lang password tama fi update ka file jo kani na do sedong fi update makani ka sam FW tool kani ru fill up le ta kani pat 3 unlock tool fill up le ka iPhone oh sorry kani ni unlock tool fill up lang password ka Android jo kano Android fill up te ka iPhone ka don ha jo kani iPhone baka ni ka SMFW tool kani naniru filaban lawi ka Android except Samsung ka best bahkan ni ba pinalaw ru ya kani ka way pat filaban le ya ka jong iPhone te 3 unlock tool ya kani filaban lawi ka jong iPhone to ya ka file jong gini saya fi update baka ni ka iTunes fi free ni iTunes te ni unlock tool ni lapli ni dengan PDP ni unlock tool filaban filaban le kini ka filaban le lut ara sedong apps pang lihat kat nang ini dan nanti login ke
login kalau account tengah. Sipang. Itu adalah sign in. Sipang. Tunggu semat. Ini kalau PP ini kan unlock dulu ini. Anu KMI, Samsung, Xiaomi, Oppo, Vivo. Cái iPhone pila lu lệ ni, long iPhone pila tak ma iPhone tak ka min di ka file ka min ka file trong iPhone pila ban yu. Te MI model li fikwa model kadon model trong MI ru. Nam dia nomor kasu pla internet nomor pala bun use plat MI file ru. Kalau update tentang ini security. Dah, ni apa di PP ni? Phone ni fikwa teng no ke baru khoi Xiaomi Note Poco M3 ke baru khoi pila lu beli kan ni pila melau password kan ni te sebut kan ni ke fikwa melau sebut no Poco fi ada mana po recovery mode ya Poco pila mana po recovery mode Poco X3 Pro Poco kayu ni M3 ke baru khoi pila Note kemudian Poco X3 Pro GT pila melet te pila ni erase FRP hani film klik tu tekan sawan ni film kamen connect ya ka phone da USB te hang tu pat kan sa fin hab ai bo recovery mode te automatic fin kan sa iris ka FRP te hani pat so kan ka way ka di Samsung ni Samsung sorry lalu ka port jong ka di Samsung te nah, terlalu kapor tu kami sasur ban iyo nomor hapsiu sabiang itu sebuah mungkin di iTunes mah mentah seperti ini iTunes oh ketika sorry iTunes on 3 tool ya kan ni ke iPhone mentah sebut nama seperti ini ke iPhone film kamu ke koneksi ini tuh sebut nak bukan ni kani ka XR kani XR untuk berapa model you kani ru kani ru hapna password hi jangan ni siap connect kani siap connect ini fin sai ni pai era ni sampai era dan ni pan sila ban parkinin tok untuk akat tok dan connect USB ni fin satu upload kadang modal EU ini filakon itu mentah IP teh PTM filakon USB ni teh filak ilot ni pede modal EU ke XR EU kalau kawan version EU antas untuk kadang di activation lock nam teh MI long MI number jong phone kiki baru kai filak men EU ni detail ras dong filak ban erase ya kan ni nani filak ban reset di phone ni ini phone film lah reset direct nanti naka phone be direct from mamla rat sadi kene fide mle adon kam ini kini ki tools ki fide man thit man yu ta kani kam tahi perlock ta kani ka unlock tool kani tang nam ta Android kani Android nam ta Android iPhone lock ta kawi ka min pat long ka file fi adon kam thit ka file di iPhone ni trong iPhone film lại như này ye passcode cái baru khoi long film ta ha kini kilan film lu lại ấy Samsung Xiaomi Nokia cái dan ni baru khoi le ra kabiang dot kwa na da fikwa kani film dan ngan sai ka link gawai long la fikwa kwa ben long bay bade ben snaw bay la kwa ye kini ka link ấy ngala ban ai sa ong cha phone sa check sa WhatsApp ngala ban ai na ka link WhatsApp te ta tahi te tuka smart F W tool ka tu te nomor hapsi besano nak kadang melak su le
teman-teman tang tahi te sedang mabiang direkam gawe di Redmi Note 7 jadi Redmi Note 7 te kanang bus bitri mentah teladak di slide dengan bunyi nak telefon kita try ladak try bitri dan menaruh ladon ni try di design ka phone nama kalau on itu tah sim ada ke phone mentah kena load kini ke ye burhan on ke phone blok ke phone kalau on dengan app di sini dengan 2 minit jangan ke phone itu ke phone kan 2 minit jangan ke phone dengan 2 minta mah riu lai kuai dengan pijak 2 san 10 minit kumno ke phone ka lip ne kam lip su teman dak menu kan lip su nomor ka di bitri itu gilan berkhat nomor mana ka on tang hadu ni mana ka lip nahi nomor klem connect USB klem connect charger if you bang connect charger sebet itu entah ini ni mentang cutas ni cu kain ni airlines lah ini isu sepang mata bateri dan kapra mata bateri dan kapra brightness kalau mau brightness nak saya kalau brightness kan akan saya ni tapi ini bateri kapra dot ni pakai ni kumnongin up adusan minit entah riu live art adusan 10 minit tu ngin pen kumno ka phone ka biang nem sini silong susi na tangawi ba kalong katiar ka biang bahar ta sini di ba biang ma katiar em galabas ha kumbas na mobile ikin sosi tengah tahi te pro lada fikwa snafun sin bang ano lada fikwa snafun sa yu biang sa lada fikwa misna sa tek senga ko WhatsApp video berkait dari kita number phone jangan tu de kontak phone ko WhatsApp man sa batay lu detail sa batay detail jang phone kalau ngomno kadu ngomno te bakatang ka phone katang ka model U ama kateng dah dari Realme dari ke irum lele dah tambah model min kowe macam model Note 8 Note 7 Note 10 lang ki model tu phone mata lagi model li ba khala model nang mata dah tem talai adminin mina tak simile amin du mendara kala lip hi phone ke mata kelas kalane be menta du mentaru na along na rius tang tu live sau lane be du mentaru menetang 10 minit kam ne re kala lip ni te pelok bro kuno senang mobile nga kabang nambiang te bisa like subscribe biang sesin tentang ini kesibun kalau secara IP bapak ini video te pelok bro ka phone kala successful te kesibun beli jangu sesin ta sa suk song sai ma